チミン・サンソンニャット国際空港に着陸いたしました。時刻は午後10時16分です。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。また降りの際には携帯電話などのお忘れ物をなさいませんようお座席周りをお確かめください。ただいまの空港周辺の天気は晴れ、気温は28度です。日本との気温差から体調を崩しになりませんよう皆様お体を大切にどうぞ元気でお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空とアメリカン航空、アラスカ航空、ハワイアン航空、ミアットモンゴル航空並びにウエストジェットとのコードシェア便をご利用くださいましてありがとうございました。We have just landed at Ho Chi Minh Tan Son Nhat International Airport. The time here is 10:17 in the evening. Please make sure to keep your seatbelt fastened until the aircraft stops completely and the seatbelt sign is off. Please take care when you open the overhead compartments as items may slip out. You may now use the only electronic devices. Please check to make sure you leave nothing behind, especially cell phones and electronic devices. The weather in Ho Chi Minh is fair and the temperature is 28 degrees Celsius or 82 degrees Fahrenheit. For those of you who are residents of Ho Chi Minh, welcome home. For those visiting, we wish you a pleasant stay. On behalf of Japan Airlines and the entire group, we would like to thank you for flying with Japan Airlines, American Airlines, and Alaska Airlines, members of the One World Alliance, Hawaiian Airlines, Miat Mongolian Airlines, and WestJet on this codeshare flight.